Nagyaman ti Nasurok 8 a mannalon iti Trinidad ken Tublay iti probinsya ti Benguet anay payan iti tulong pinansyal manipud iti Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk Program nga idadauluan ti Department of Agriculture. May paaymat ti kapada a tulong iti dumapay ang munisipyo iti Benguet kadag iti masungad nga aldaw. Mangipadamag ni Christine Bornolla Sabaway. Naragsak nga inawat ni Tata Elmer, manipud barangay Baayan, Tublay, Benguet. May sa amanalon ti pagay kanatang iti cash assistance nga inwaras ti Department of Agriculture Cordillera itay agsapa. Kinunana adak kala tulong meten kadakwada ti nasauwa cash assistance nga isupay apang nayon iti panggastos da iti inaldaw a kasapulan da. Ay dakal nga salamat miya. Ta ada magti tulong ti gobyerno kada kami, tulong yo kada kami. Salamat unay ta dati pamigsami, yatang may pamigsa nga ang trabaho. May salaang ni Tata Elmer kadagiti Nasurok 8 a mannalon ken mangalap a benepisyaryo a naipaayan ti tulong pinansyal a naangay ijay munisipyo ti Tublay, Benguet. Naituding itang aldaw ti cash distribution para kadagiti mannalon ken mangalap ti La Trinidad ken Tublay, Benguet. Nakaawat dagitoy ti Nasurok 2,000 ken 300 a cash assistance manipud Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolks Program. Activity natin today is yung PAF, distribution of PAF, that is the Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Ito yung pilot natin for the whole Cordillera. Ngayon lang tayo mag-start here in the municipality of Tublay. Inlawlawag ti opisina a dagiti maipaayan laeng ti cash assistance ket dagiti rehistrado iti RSBSA. Isu akid daw na kadagiti mannalon ken mangalap asaan pay a nagparehistro. We are inviting lahat ng mga farmers kasi some municipalities have reported na medyo kulang pa rin. Hindi pa rin nagre-register lahat ng mga farmers natin. Kagiddan iti aktibidad ti Farmers Forum ken RSBSA Caravan. Inton bigat maipaay ti kapada a cash assistance para kadagiti maseknan ijay Tuba, Benguet. Inton June 4 ijay Sablan, June 8 ijay Bakun, June 9 ijay Kabayan ken Bokod, June 10 ijay Bugyas, Mangkayan ken Kibungan, June 15 ijay Kapangan, June 16 ijay Bakun, Kayapa, June 17 ijay Atok ken inton June 18 ijay Itogon, Benguet. Christine Bornolla Sabaway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.